Burası da nere böyle? Kuş sesleri geliyor. Karnım da çok acıktı. Miyav. Nerede bu kuşlar? Onları yemek için sabırsızlanıyorum. Miyav. Kuşların kokusunu alıyorum. Yaklaşıyorum. Kuş sesleri gittikçe yaklaşıyor. Yaklaştım. Miyav. Nereden geliyor acaba bu sesler? Çocuklar ne yapıyorsunuz? Kuşuyla oynadık. Kuşla mı oynuyorsun? Bakayım. Ay çok tatlı. Cici kuş. Cici kuş. Anneciğim onu kafese koy bence. Tamam anne. Hadi koy kafesine anneciğim. Çocuklar bunun yemi var mı? Yok. Aa, yemsiz duruyor ama acıkmış bak, hiç sesi de çıkmıyor. Herhalde. Buna yem koyalım, hadi gidelim de. Evet galiba burası. Kapı da çok kolay açıldı. Hemen bu kuşu bulmalıyım. Nerede bu kuş? Evet. Kuşu buldum. Kuşu buldum. Çok sabırsızlanıyorum yemek için. Ben daha çok bekliyordum ama bir tane varmış. Neyse. Burada doyurur. Gel kuş buraya gel. Gel seni yiyeceğim. Çok acıktım. Çok lezzetli gözüküyor. Çocuklar kuşun yemi neredeydi? Burada. Tamam gelin de takalım hadi. Anne kuş yok. Aa, kuş mu yok? Nereye gitti ki? Burası açılmış. Aa, uçtu mu? Kim aldı kuşumuzu? Ne yapacağız şimdi? Kuşumuz yok. Anne. Aa, nereye gitti bu kuş? Dışarıda olabilir. Dışarıda nasıl olabilir? Ne oldu kuşa? Daha yeni buradaydı kuş. Evet. Anlamadım ki, nereye gitti bu kuş ya? Hulusi, nereye gitti ki bu kuş? Nerede kuş peki? Hiçbir yerde yok. Anne. Allah, nereye gitti bu kuşumuz? Karton ket. Karton ket almış kuşumuzu. Yemiş kuşumuzu. Ne yapacağız? Ah, güzel kuşumuz gitti. Yemiş kuşumuzu. Eyvah yakalandım. Ay ne yapacağım şimdi? Ay çok korkuyorum. Kapıdan çekilin de gitsin. Git. Tamam gidiyorum, bırakın beni. Bırakın. Gidiyorum ben, tamam. Oh kuşunuz benim. Oh. Hulusi. Anneciğim sana ne aldım bak. Ne oldu? Sürpriz. Sürpriz anne. İçinde ne olabilir Hulusi? Bilmiyorum ki. Bakalım. Eğil de bak bakalım neymiş? Güvercin mi? Evet, güvercin anneciğim, bak 2 tane. Evet. Aç bakalım. Şurasını aç. Bakalım. Ay çok tatlılar değil mi Hulusi? Sevdin mi? Gelin bakalım. Ay rengine bak, bembeyaz. Diğeri de gri. Çok tatlılar değil mi Hulusi? Anne bak deviliyor. Aa Hulusi, bunların yemi bitmiş ya. Evet. Evet, suyu da bitmiş. Hadi gel gidelim de suyuna yem getirelim. Suyu bitmiş. Şurayı kapat anneciğim hadi. Hadi anneciğim getirelim. Hadi gel, acıkmışlar değil mi? Yemini koyalım, suyunu koyalım, yesinler. Gel bakalım anneciğim, geç. Hoppa, yine ben geldim. Ya burada daha yeni kuş sesi mi geldi? Hulusi'ye annesini almış. Kuş diye duydum ama bu kafes ne kafesi ya? Bakalım içinde ne var, gerçek kuş mu? Bakalım, açalım. Gerçekten kuş var burada. 2 tane güvercin var. Aa, bu güvercinin burada ne işi var ya? Bunlar dışarıda durmazlar mı? Ne yapalım, ben bunu alayım dışarı göndereyim en iyisi. Hadi kapağını kapatayım. Hadi bakalım kuşlar, özgürlük zamanı. Hadi gidelim. Hulusi gelmeden hemen gidelim. Bak, geliyor yine. Kaçalım hemen.
Hulusi yemini koydun. Sen de suyunu koydun mu bakayım? Ha, çok güzel şey koymuşsun. Hadi gel bakalım. Güvercinler yesin, büyüsünler. Hadi bakalım Hulusi. Aa, Hulusi anneciğim. Kafes nerede? Bilmiyorum. Güvercinler nerede anneciğim ya? Bilmiyorum ki. Aa, kim götürdü acaba? Birileri var burada. Evet, dökülmüş oraya. Ya biri almış gitmiş bunları. Burada da kuyruğu var. İnanmıyorum ya. Ne yapacağız Hulusi? Kim götürmüş olabilir? Bilmiyorum. Allah Allah, şuraya koyalım da arayalım gel. Nereye gitti bunlar acaba? Kim götürdü? Diğer odaya bakalım mı? Evet. Gel bakalım. Yavaş yavaş gidelim anneciğim. Kim almış ki? Aa, Hulusi, güvercinler sizi geliyor. Hulusi, gördün mü? Kim almış ya? Hele Neighbor. Ah seni yaramaz. Hulusi, gördün mü? Hele Neighbor almış kuşumuzu. Evet evet. Ya kuşlar neden kafeste duruyor anlamadım. Ben de aldım. Gönderdim dışarıya. Ne yapıyorsun sen? Ne güvendiler şey? Gönderdim işte Hulusi. Onlar kafeste yaşamaz çünkü. Onlar dışarı kuşu. Onun için yolladım. Ya Hulusi, gördün mü? Biz zaten yollayacaktık hele Neighbor. Yemini yesin diye. Yedikten sonra yollayacaktık. Bir şey yapıyor. Hele Neighbor, yoksa göndermedin de oraya mı sakladın? Hayır hayır. Hayır, burada bir şey yok. Git Hulusi. Bakma. Bakma. Yok. Hulusi nereye saklamış bu ya? Kesin buraları bir yere sakladı. Bizde gizliyor. Yok burada da. Nerede Hulusi? Aa, buldu. Aa, buldular ya. Yaramaz seni Hulusi. Her şeyi buluyorsun. Her şeyi bunu neden sokuyorsun Hulusi ya? Hulusi, al da kaçalım anneciğim. Güvercinleri al da gel. Hadi. Dur ben alacağım ben. Bunlar benim oldu çünkü. Hulusi, alamadın mı ya? Güvercinlerimizi al da gidelim hadi. Vermiyorum işte. Bu benim çünkü. Eli Neighbor alıp kaçıyor Hulusi. Ya kaçma. Getir ver. Aa, Hulusi ya, tutamadın. Gördün mü? Kuşumuzu alıp gidiyor. Güvercinlerimizi alma ya. Dur. Hulusi tut, getir güvercinleri hadi. Hulusi kaçtı ya. Aa, güvercinleri bizi götürüyor. Hele Neighbor, ver güvercinleri. Tut da getir Hulusi. Tut da getir anneciğim. Hah, sen orada kal. Çabuk koş. Geliyor anneciğim, koş. Koş anneciğim, koş, kapıyı kapatalım. Hah, sen orada kal. Aldık. O delikler kalsın. Hadi gel, yemini verelim gel. Aa, Hulusi. Gidecek gibi değil ya. Git. Hele hadi gel. Daha hali çalıyor ya. İlla götürecek güvercinlerimizi. Gel hadi, yemini verelim, suyunu verelim. Bunlar acıktılar çünkü. Aa, yaramıza bak, daha hala vuruyor. Hadi yemini koy. Getir bakalım yemini. Hulusi. Yemini koyalım. Yesinler. Şuraya bak. Gel. Dur şöyle koyalım. Aç bakalım. Ha, suyunu koy. Ha, dökmeden yemin de koy. Güzelce yesinler. Bakalım dur. Aç. Ha, hadi yiyin bakalım. Sizi şirinler sizi. Çok tatlısınız ya. Şuna bak ya. Ne güzel bakıyorsun sen bakalım. Sen ne güzel bakıyorsun bana. İkimiz de. Çok tatlılar değil mi Hulusi ya? Gel bakalım hadi. Kendine bak, kendine. Yeminizi yiyin. Hadi gel. Bak size yem getirdi Hulusi. Suyunuz da için. Hadi bakalım. Evet, ben bugün dışarı çıkacağım. Tokamı taktım, çoraplarımı da giydim. Harika oldu. Hadi bakalım, gidelim dışarıya. Parka gideceğiz. Ama benim canım çok çikolata istiyor ya. Burada ben Hulusi Fatma buraya çikolata koymuşum. Bakalım be. Orada çikolata var. En sevdiğim çikolata. Evet, çikolatayı da aldım. Fatma Hulusi görmeden hemen yiyeyim ben bunu. Çok lezzetli duruyor. Açayım da yiyeyim. Nasıl açılıyor ya? Açamadım bir türlü. Şimdi Fatma Hulusi de gelir, ne yapacağım? Hulusi sen
Canım çok istedi. Onun için yiyorum. Ver. Ya versene, neden aldın? Ya benim çikolatam neden alıyorsun? Ya versene. Aa, benim çikolatam. Ay sizden habersiz yiyecektim. Versene çikolatayı. Aa, ver. Fatma ver diyorum. Ya versene. Yapma ya, verme benim bu çikolata. Ya ben buldum. Neden koydunuz o zaman ortalığa? Ben buldum. Yiyecektim. Ben buldum ya. Versene çikolatamı. Ya benim. Hulusi bak benim çikolatamı alıyor. Hulusi. Hadi Hulusi abi al çikolatayı. Benim çikolatamdı. Ben buldum. Ver ya. Verin diyorum ya. Benim çikolatam. Hulusi abi al da kaçalım hadi. Beraber yiyelim. Fatma yemesin. Fatma abla ver. Fatma. Hadi Hulusi aldın mı? Hadi kaçalım. Hulusi gel beraber yiyelim Hulusi. Bu ses ne çocuklar? Neden durmuyorsunuz? Ne oldu? Çikolatayı paylaşamıyorsunuz. Verin bakalım o çikolatayı bana. Verin diyorum çocuklar. Verin diyorum size. Versenize çocuklar. Ya versenize ya. Ne oldu? Bunun için mi dövüşüyorsunuz? Neden kavga ediyorsunuz ya? Ben size bölüştüreyim ya. Kesimisi sen de mi istiyorsun? Evet ben de istiyorum. Ben bulmuştum ama ilk önce Hulusi Fatma elimden aldılar. Tamam, ben size bunu bölüştüreceğim, tamam mı? Hulusi, Fatma çikolatayı size şimdi bölüştüreceğim. Kardeş payı yapacağım size. Alın bakalım. Bu Hulusi'nin. Bu da Fatma'nın. Al. Bu da Kisimisinin. Benim. Tamam. Bunlar da benim. Tamam mı? Kavga yok. Hadi yiyin bakalım güzelce. Nasıl tadı? Afiyet olsun.